Khulumkha jotono no chini o Chati TV nai tongnai lukurokno, hai khe ba tini chwng saimano obono belai kheno Tiprasarokni je tongthokmani sal, hai khe ba Hangrai ter, Hangraini sal. Ahai kheno chwng tini twima kolok moyalni bisingtwi, twima kolok lukurokni bisingtwi tini obo hai kheno chwng titho hai khe ba dungur, buma buphani nairwkmung panda o jagao nukha, ani mangpili tisanai nana ang koijanai yang hakchalni je bekereng mwsoknai hai khe ba je takhuk thwijaknai, bukhuk thwijaknai, mapha thwijaknai, abo hairokno tini o twisa hai khe tini o kwmajwk twima hai khe ba o kwmajwk twimao tini bekereng mwsok laimani nugwi tongo chwng tini. Obo hai kheno je oro bo lukurok biyang biyangni phaikha, oro chwng khoroksa chakra malaikha, bini bisingtwi sai manlainai, bo bo do tini Hangraini twi tukukha hai khe ba tam khainini bo twi ma tukukha, biyangni phaikha, obo hairokno swnglainai. Kaka, nwng biyang phaimani saka di. O, ang khe aro jaga Hangraini bang twi tukuni phaimani. Bo kamini phaimani? O, ang khe Mayung Warai kamini. O, Mayung Warai kamini. Kaka, nwng tini oro twi tuku thani kwchangya da? Kwchango. Kwchango. Bahai ma tong hai khe tabo Hangraini kwthar? Kwchangya. O, tuku pai pai khe kwchangya na? Tini nwng o twi tukunani simi da o kumajak, je o twi o nwng hai khe ba tini mo hai o twi tukuna phaimani, twi tukunani simi da phai? Bwkha bo tongo twi tukuwi sakni bwsakno tusur khaiyani bangwi tukumani phaikha. Kaka, chwng to mo hai saimano nana chuchu songni khuktwi hai khe ba nana dabra songni laibuma rogo no bo nugo ba boi rogo itihas obo hai rogo swijak bo nugo. Chwng to tini mo hai Hangraini je titho hai khe ba o bekereng rok khibilaimani o jaga rogo khai chwng saimano nana dabrani khuktwi tamo khe kunu ya kunu sanmung tongo. Sakni je mohai, kebo ba tini rang puisani bagwi, kebo ba tini sajwk sajla rokni bagwi. Nwng khai tini kono sanmung rokno twi da nwng tini oro titho khai pai hwnwi kisa sai kha. Sakni rogi rokno aroni bangwi mohai samung rok tongo. Tei bwsako bo haini rogi sugi tongo bo mohai khe ma tongo ekta. Kaka, hai khe nwng oro o ma hai khe ba chwng obo sai mano, Gumoti twimani twima hai ya diba? Hai khe nwng oro bisi kaibwswk rok phai tongkha je oro o twi tukunani omo hai khe? Omo bai khe bisi dok wngkha. O, bisi dok wng tongkha. Nwng bisi brum brum no phai? Phai. Nini sak rogo bo bahai proman rok ma nwng tini oro o titho khai phaimani nini sakni bemar aram rok omo hai kunu bo bahai rok ma nwng? Proman hwnkhe ba jotono oro kumajwk tero tukukla hwnkhe tusur wng hai hi proman mao, tei to proman manya. Kaka, nini sinimung khe? Ani sinimung ba oro jaga o onek bosor o nai chuchu sai kwlango, tiyari tongo, kumajwk tiyari tongo hinwi sao. Nini mung? Ani mung hwnkhe ba ringjakmani to Dila hinjak. Kami hinkhe Mayung Warai. Khna khna takhuk rok oro o chwng khoroksa takhuk chakra, bo oro o bisi dok wngwi tongkha o kumajwkni twima o hai khe ba o Gumoti twima o, o ama Gumotini twima o twi tuku phaimani, kebo ba tini sanlaimung, kebo ba tini kwmajagwi bekereng ri phaimung abo hai rok. Abo hai kheno chwng oro o kwbang kuk lukurokno titho khaimani hai khe ba bekereng khibimani abo twi rok. Bekereng khibiwi tini keboni mokolo ba muktwi kuplung, keboni khao ba tini kha kamjak. Abo hai rok chwng kwbang kuk mangpili rokno o jaga o phai nuk phaikha je oro o jaijorni je jaijor saka o tongtwtwino maphani bekereng khibi hormani, jaijor saka o tongtwtwino lukurokno nai tongmani abo hai rok. Chwng abo hai kheno oro o lukurokni je kwbang kuk oko khailaimani, titho khaimani bisi dok wngwi tongkha. O bisi dokni salo obono sai mankha chwng je oroni lukurokni bisingtwi kebo ba tini sajwk manya, sajwk mankha, kebo ba tini sajla maya, sajla mankha. Ahai kheno chwng oroni lukurokni bisingtwi je titho khai painai, o jaga o tini kwthar khai painai, chati kwthar mwswng phainai, borokni khuktwino sai mankha. Oro o teibo chwng twrwk twrwk sai manlainai oroni lukurokni bisingtwi borok khai biyangni phaikha. Chwng oro o kaka kisa bwthang di. Kaka, nwng khai tini oro biyangni phaimani saka di. Ang khe o 2 nombor Harung kami. 2 nombor Harung kamini. Tamo khaina phaimani saka di. Oro o Twi tukuwani hin phaimani. Oh, twi tukuwani hin phaimani. Kuno maphani bekereng rok abo twi rok ri phaini phaimani. Riya. Twi tukunani simi phaimani. Kaka, chwng to saimano oro o je omo hai hangrai ni je tithok haitha rok o phai twi rok tukumani. Nana dabra songni khuk rok twi khnamani. Tini omo hai rogo twi tukunani phaikha hwnkhe sanmung rok sanani phaio. Nwng khe tini tamno twi phaikha sakadi? Ang bo kisa lukuno twiwi sanwarok phaijakmani ta. Oh, abo hai rok twi no nwng bahai tini oro twi tukuna phaimani. Hai khe kada kwchang o twi tuku thana? Kwchang se ang sini ba, si tong ba. Hai khe bai khe tukui mankha aswk kwchang ma o tini sakadi? Hai khe ma tuku kha hinwi. Kwchang mana kwchang hiyawi. Kwchang mana kwchang hiyawi. Hai khe tini ni hai mo hai kwthar salo nini kharok bobo hai ma tongo o jaga o twi ma tuku paimani yakung rogo sakadi? Bobo hai ma phaimani belai kheno bwkha kaham khe ma tongo, twi tukuwani phaimani bangwi. Oh, belai kheno bwkha kaham ma tongo na? Sar sar kheno ma tongo. Kaka, nini mung khai? Kirti Kishore Jamatia. Kirti Kishore Jamatia. Khna khna oro khoroksa tini Kirti Kishore Jamatia ni khuktwi bobo haino oro o twi tukunani phaimani no. Twi tukunani phaitani obono bobo haino hodani bisingtwi hai khe ba hoda hamkrai, abo hai rok luku hamkrai, abo twi rok tongwi thanglang khitwng hinwi no bo tini o Kumajuk ni twima o hai khe ba o jaga o chwng sai mankha je oro obo hai hinwi. Chwng oro o tei bo twrwk twrwk sai manlainai je oro o tei khoroksa siprum pram khai oro o twi sarjajak tini bola biyang ni phaikha, tam khainani phaikha oro o aswk siprum pram tini kebo ba tini chwng sai mano je oro o twi tukulaijak abo twi rok nogo, tini o chini maphani soman bo khai tini tamno twi bo oro o twi siprum pram khe twi sarjai phaikha aborok no sai manlai. Kaka, lamsogo jono nini kisa sinimung. Ang khe oro twi thago phaimani karon ang fire brigade ni khoroksa kormi. Oro duty khlaiwi ma phaijak. Hwnkhe phailaha ba kisa twi rok sirga rok jalkha hai ta. Oh. Kaka, hai khe chwng to oro kwbang kungno lukurokno nugo je tini kwchang mana kwchang hinyawi twi tukulai tonglaimani ba tini nwng khai bahai khe oro siprum pram khe sarchawi kha nini kha o twi tukuna rok mudo muchung sakadi? Muchungo, kintu ri rok tobojaliya ba. Oh. Aphano twi sirga rwjak kha ta. Oh, twi simi ni obo kha ta. Twi kwthar simi sarchai na kha ta. Kaka, hai khe tini ni o kwthar sal ba kebo ba tini sajwk kwmajagwi, sajla kwmajagwi no o titho rok ma phai haya diba? Kebo to tongthoknani phaiya. Hai khe nwng tini, hai khe nwng tini o kwthar salni salo bo bahai ma tong nini kha rok le sakadi? Belai khe dukho kosto, belai khe ma phani bagwi ba takhuk bukhuk ni bagwi o tithok salo phaiya. Belai khe dukho kosto ni bagwi phaio. Ang bo tini department theke ang oro duty phaijago. To boni sathe sathe ang oro kisu pobitro khlaina najak kha ta. Oh. Kaka, nini sinimung khe? Ani sinimung khe Suklo Jamatia. Bo kamini phaikha? Ani Uthapara. Khna khna oro tini khoroksa hor bwtharnai Brindia hai khe ba chwng bono sai mano sabo sinio tamo khe bo tini o jaga o Naikolphang hinwi kaisa o jaga o ri horjakha ba tini bini okono bini samungno naikolwi tongmani yak ulo o kha tongthokya wngwi twi phano sarchawi thangano tinini o kwthar sal hai khe ba o ama Gumutimani twima o. O ama Gumutimani twimano tini twi kwthar salchamani o salo bo tini lukurokno kok kwcharmung, lukurokni kok kwcharmung tamo khe obono kebo ba tini abo hai kheno langma rok kwmamani yak ulo o hai khe ba langma kwmamani yak ulo o obo hai kheno maphani bekereng rokno nairwknani bagwi, bekereng rokno okonani bagwi ahai kheno chwng oro dal bidal lukurok ayang uyang ni phaimani abo hai rok nugo. Chwng obo hai kheno twrwk twrwk mangpili, bwskangni mangpili twlangwi thangano chini o Jati TV ni mangpili ni bisingtwi norok titho obo twi rok hai khe ba lukurokni keboni khao muktwi kwlaijak abo hai rokno bo chwng tinini o sal hai khe ba tinini o tal rogo phunuknani muchungliya, tamo khe chwng bwskangni lukurokni kokthai kothoma tini lukurokno tam kok kwcharnani muchung, abo hairokno chini Chati TV ni bisingtwi chwng phunuknai. Naisingwi tongdi norok lukurok chini o Chati TV ni mangpili no.